Maragsakan ni Governor Celia Arnata Marcos tiya panakalukoy na anak na nga ni Mr. Enzo Marcos ti baro nga Chief of Staff na. Kuna ti Gobernador nang rugiti anak na nagakem ti baro nga responsibilidad idi Martes, April 21. Inawlawag ni Governor Marcos nga nakita nan ti reget ti anak na nga nagtrabaho iti umuna nga dungal daw nga isurot na bay ti na panagtrabaho iti Kapitolyo. Mamati nga ti may tulong ti anak na kasbaro nga Chief of Staff ti adapa nga panakapasya at ti serbisyo iti Provincial Government of Ilocos Norte. Kabayatan na impanamnaman ti Gobernador kadi kakailan nga ti kadda ti anak ni ti Kapitolyo ket adapa ang mainspiraran nga agserbi kadi kakailan ken ti entero a probinsya. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.